Oke, kembali lagi dengan saya bersama lagi di game yang sama, game Traffic Rider. Video yang kemarin, video yang dulu kita berhasil memperoleh klakson dengan kilometer dengan kilometer 10 yang sudah kita berhasil lakukan menggunakan motor Matic ini. Jadi kita coba bonus yang kita sudah miliki, yaitu berupa klakson. Oke, klik berikutnya di bawah. Oke, berikutnya lagi mainkan. Oke, mainkan. Oke, start. Oke, kita langsung oke, nampaknya nanti ini dimarahin ya. Oke, klaksonnya. Oke. Saya terlalu fokus melihat klakson, jadi tidak kelihatan yang di depan. Oke, dapat 121 mas. Uang. Kita ulang. Oke, nampaknya suasananya gelap. Kan nampaknya banyak awan sepertinya kabut ya, kabut hitam, kabut yang kayaknya tidak sehat, menyenangkan. Sepertinya kabut bekas kebakaran mungkin. Oke, kita lewat di sini, tapi klakson lupa. Oke, kita langsung kita rem dulu. Untung remnya lumayan pakem, jadi tidak sampai menabrak kitanya. Oke, kita berdiri, kita klakson. Oke, kita klakson. Soalnya tadi ada mobil sen kiri, kita maunya maka kita klakson supaya kita tidak tertabrak olehnya. Oke, kita ambil kiri, kanan, maksud saya kita ambil kiri lagi, kanan lagi, kiri lagi, kanan kiri. Oke, awas, rem, awas. Oke, kita ambil kanan kiri, kanan, awas, kita terlalu. Nampaknya jangan terlalu bermain-main jika sudah ada di sini mobilnya. Awas. Lanjutkan terakhir. Oke. Jadi klaksonnya, ketika kita mengklakson, jadi lampunya juga ikut tambah terang. Oke, rem, awas. Nampaknya saya kurang konsen, entah kenapa main sekarang kurang konsen, atau mungkin karena ada klakson ini. Kenapa jadi seperti ini? Karena klakson ini kah yang membuat ridernya kurang fokus mungkin. Oke, kita salih dengan kecepatan full 101 km per jam sambil klakson. Oke, nampaknya motornya motor yang lumayan gesit ya, karena walaupun digas full
lama tetap tenaganya tidak kendor-kendor. Motor nampaknya motor metik 2 tak, pabrikan kurang tahu. Nampaknya rider harus mengakhiri sampai di sini dulu, soalnya sudah 3 kali tabrakan, nampaknya kurang konsen. Jadi nampaknya ridernya butuh istirahat dulu. Hahaha. Oke, sampai di sini dulu. Ridernya mau istirahat dulu. Silakan di like, di komen, di subscribe agar supaya ridernya bisa istirahat dengan tenang. Besok bisa bermain lagi, bisa mencapai kilometer yang lebih dari kilometer 10. Hahaha. Oke, terima kasih. Silakan di subscribe.